Ньурбаҕа ардах түспэккэ, курааннаан этиҥтэн Күндээдэҕэ уонна Чукаарга улахан ойуур баһаардара турдулар. Билигин миэстэтигэр анал хамыыһыйа тэриллэн уот утары үлэ саҕаланна. Балаһыанньаны Күннэй Антонова билистэ. Билиҥҥи кэмҥэ Ньурба оройуонугар икки улахан баһаар, Күндээдэҕэ уонна Чуукаарга турбута биллэр. Баһаар чаҕылҕантан барбыт диэн баһаарыллар. Ол курдук күн бүгүн Күндээдэҕэ 605 гаа иэннээх сир, Чуукаарга 3 300 гаа сир кумайар. Күндээдэҕэ барыта 56 киһи алта техника, Чуукаарга 51 киһи үс техника уоту умуруорууга үлэлиир. Баһаары утары охсуһар ыксаллаах быһыы-майгы хамыыһыйата тэриллэн, оройуон дьаһалтатыгар штабтанан үлэлиир. Бу үксүн эмиэ үрдүнэн барар буолан, ону үрдүк сиргэ буолан үксүн бэстээх туохтаах сиргэ буолан барытын үрдүнэн үлэлээр турар. Үрдээн диэн балысханнык уонна түргэнник киэн иэннэрбит улсан кэҥииллэр. Баар ийэбит иэннэрэ. Билигин уже чуукар баара хоту диэккэ түһэн бара турда. Биһи билигин ыһылбыт хорукпут дэриннээх киирдин тут. Улахан баһаардартан сылтаан улуус үрдүнэн буруо таһыма эмиэ хойдор. Ньурба куорат иһигэр Роспотребнадзор Ньурбатааҕы салаата кэтээһининэн буруо критическэй таһымҥа тиийэ илик. Ол эрэн Роспотребнадзор үлэһиттэрэ уулуссаҕа анал повязкалаах сылдьары сүбэлииллэр. Бу задымленность үрдээбитинэн 16 чыһылатта. Ньурба иһигэр дальнюю баяннаан уонна бу центрга точкаҕа хабаммыт замер оҥоро сылдьабыт. Оксиглерода, оксид, азот, диоксид азота диэн превышение пока суох. Уонна бүгүҥҥүттэн ыла бу күндээдээн күндээдэҕэ тахсаммыт замер оҥорон киирдилэр. Онно бүгүҥҥү көрдөрүүнэн эмиэ превышение пока суох диэн буолла. Ойуур баһаарын утары охсуһууга кэккэ кыһалҕалар сыралҕан куйаастан уонна хайысхата уларыйа сылдьар тыалтан үөскүүллэр. Ол эрэн уоту умуруорууга үлэ күн-түүн тохтообокко барар. Баҕа өттүнэн баһаарга үлэлиэн баҕалаахтары хомуйуу Күннэй Антонова, Афанасий Васильев, Саха телевидениета, Ньурба. Олох сайдыытыгар общественность дьоһун оруоллаах. Ол да иһин 2011 сыллаахха республика Егор Борисов көҕүлээһининэн общественнай палата тэриллэн быйылгаттан үлэтэ өссө кэҥээтэ. Бүгүн Дьокуускайга общественнай палата саҥа састааба мустан быстах кэмҥэ республика баһылыгын эбээһинэн толорооччу Егор Борисовы итиэннэ Российскай Федерация общественнай палататын секретарь Александр Бечаловы кытта көрүстэ. Итиэннэ общественнай холбоһук саҥа салалтатын талла. Элбэх үтүө өйдөбүлү хаалларбыт Саха сирин норуоттарын алтыс спартакиадата үрдүк таһымнаахтык ыытыллыыта бу Нам улууһун олохтоохторун сомоҕо түмүллүүтүн биир чаҕылхай туоһута. Спорт доҕордоһуу түһүлгэтин тэрийиигэ улуус бары общественнай түмсүүтэ көхтөөхтүк ылыста. Аны билигин Нам дьоно олорор түөлбэни тупсаҕайдык оҥостууга бары санааларын, этиилэрин, күүстэрин холбууллар. Республика бэрт баһылыгын укааһа тахсыбыта, соторутааҕыта. Олорор дэриэбинэлэри благоустройствотын нууччалыыта, сахалыы тупсарыы, администрацияны кытта хайдах үлэлииргэ онно ыйыллан турар, общественный совет хонтуруолга ылар диэн. Онон быыбардаабыт дьоннорун нөҥүө бу указка кыттыыны ылыахтаахтар. Кырдьык, биир сомоҕо буолуу сайдыыны хамсатар сүдү күүс. Ол да иһин Егор Борисов көҕүлээһинэн 2011 сыллаахха республикаҕа общественнай палата тэриллэн, олох-дьаһах инники салаллыытыгар хас да суолу таба тайанна. Арктика сылын биллэрии, пенсияҕа тахсар сааһы оннунан хаалларыы, онтон да атын сэргэх көрүүлэр барыта дьон-сэргэ санаатыттан тирэхтэнэн олоххо киирэр. Аҥардас бу общественнай палата сокуонугар ити 35 оройуоннартан биирдии оройуонтан биирдии киһи представитель баар буолуохтаах диэн туруорсабыппын. Элбэх республика халатыгар даҕаны Россия даҕаны министерство туруорсубут үгүстэрэ эппиэт ылбыттар уонна билигин үгүстэр үөрэтиллэ сылдьаллар. Онон Общественнай палата иккис ыҥырыытыгар 66 киһи, ол иһигэр муниципальнай тэриллиилэртэн 36 бэрэстэбиитэл киирэн үлэтин саҕалаата. Тыын боппуруостара диэби курдук буоллаҕына уубут экология киэнэ Бүлүү оройуона киэнэ били экология бүттэхти. Онно улаханнык туохтуу болҕомтобутун уураһатыбыт. Общественнай тэриллиини улаханнык поддержкалыыр наада. Холобур, мин дьоннук поддержканы даан улан олоробун диэн саныыбын. Уопсайынан олоххо көстөр уустук өрүтү быһаарыыга нэһилиэнньэ быһаччы орооһоро дьоһун суолталааҕын Российскай Федерация Общественнай палататын секретарэ Александр Бречалов тоһоҕолоон бэлиэтиир. Холобура, норуот фронун кытта көрсүһүүгэ онкологическай киини тутуу, хаарбах дьиэттэн олохтоохтору көһөрүү боппуруостарыгар дьон-сэргэ көдьүүстээх дьайыытын туһунан ырыттылар. Общественность достаточно активная в Саха-Якутии, в Якутске. Поэтому я думаю, что поработаем. Республикаҕа уопсай өйү-күүһү холбооһуҥҥа үтүө түмүк баарын олох көрдөрөр общественнай хонтуруол туһунан сокуон ылыллан турар гражданскай көҕүлээһини сайыннарыыга департамент тэриллибитэ. Билигин нэһилиэнньэ олох хаачыстыбатын үрдэтиигэ этиилэри киллэрэр. Инникитин ырытыы, кэтээн көрүү өттө кэҥиэхтээх. Надо только его активно и продуктивно использовать. Особенно такие формы общественного контроля, как Общественная экспертиза, общественный мониторинг, общественное слушание и обсуждение. Причем проводить общественный контроль не с позиции критиканства и выискивания недостатков, а работать прежде всего конструктивно и на положительный конечный результат. Иккис кэрчиккэ үлэлиир общественнай палата урукку үөрүйэҕи оҥкул оҥостон эбии саҥа сүүрээннэри киллэриэҕэ. Бу үлэни 12 комиссия сүрүннээн бүгүн талыллыбыт председатель Вячеслав Алексеев үүнүөҕэ, тэһиинниэҕэ. Киһи быраабыттан саҕалаан практически бу бары вопростарга бу доруобуйа харыстабылыгар образование, культура буоллун, бу имидж вопростары буоллун, СМИ, эдэр ыччат комиссиятын эмиэ специально бу баар буолла общественный тэрилтэлэри туонна эдэр ыччат политикатыгар диэн ону бары хайысхалар хабыахпыт. Аны аҕыс сылынан Саха СССР тэриллибитэ 100 сылын бэлиэтиэхпит. Маныаха общественность өссө түмүллэн саҥа санааны көтөҕөн, итиэннэ уол олоххо киириитигэр халбаҥнаабат күүһүнэн буоллаҕына, республика далааһыннаах сайдыыта өссө тэтимириэҕэ. Екатерина Носова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүтүн Уһук Илиҥҥи регион уонна Сибиир медицинэтин сайдыытын түстүүр түһүлгэ Дьокуускайга үлэлээтэ. Бүгүн Россия сүүрбэ регионуттан доруобуйа харыстабылын бэрэстэбиитэллэрэ кыттыылаах көһө сылдьар мунньах ыытылынна. Тэрээһини Российскай Федерация доруобуйа харыстабылын министрин солбуйааччыта Татьяна Яковлева салайан ыытта. Рабочай бөлөх тугу быһаарбытын Александра Хлопкова сырдатар. Күн бастакы аҥарыгар рабочай бөлөх икки аҥа хайдыһан доруобуйа харыстабылын тэрилтэлэрин үлэтин-хамнаһын билистэ. Ыалдьыттар аан маҥнай Дьокуускайдааҕы амбулаторнай диализ киинигэр сырыттылар. Бу кииҥҥэ күннэтэ 124 киһи эмтэнэр. Тэҥинэн 34 бүөр искусственнай аппарата үлэлиир. Балаҕан ыйыттан бу кииҥҥэ эбии койка миэстэлэр аһыллан сууккаҕа 204 киһи диализ ылар кыахтанар. Оборудование барыта немецкэй Бибраун диэн бу диализнай технологияҕа саамай аныгылыы технология. Онон биһиги бу манан наһаа киэн туттабыт. Биһи бу Сахабыт сиригэр европейскай стандарт диэн, европейскай стандартка сөп түбэһэр улахан үрдүк хаачыстыбалаах оборудованиенан биһи олоробут. Татьяна Яковлева салайааччылаах бөлөх өссө Жатай бөһүөлэгин модульнай балыыһатыгар сырытта. Немецкэй технологиянан үс ыйыгар тутуллубут балыыһа специалистар этэллэринэн бу Саха сирин курдук киэҥ иэннээх уустук климаттаах регионнарга холобур буолар. Особенность в чем, да? Оно было собрано в Германии, и модульные блоки были сюда довезены. Само строительство заняло где-то буквально 2-3 месяца, плюс потом внутренняя отделка, и вот мы получили это новое современное здание. Хорошая модернизация. Да. Как медицинские изделия купили. Да. Иккис бөлөх онкология диспансерыгар сырытта. Бу тэрилтэ бас билиитигэр үс туһунан дьиэ киирэр поликлиника, балыыһа уонна радиологическай салаа. Статистика көрдөрөрүнэн республикаҕа сыллата икки тыһыынчаттан тахса киһи искэҥ ыарыытынан ыалдьыбыта биллэр. Саха сирин үрдүнэн күн бүгүн сэттэ онкологическай итиэннэ сүүрбэ көрөр кабинет баар. Аҥардас радиология салаатыгар 35 койка миэстэ баар. Манна хас биирдии ыарыһах ортотунан балтараа ый эмтэниини ааһар. Онтон балыыһаҕа киирэргэ бу күҥҥэ дьон түөрт нэдиэлэ күүтэллэр. Сылга уопсайа 500 курдук пациент эмтэнэн ааһар. Быйыл биһи линейный ускоритель ыллыбыт, монтаж буолуоҕа, уопсайынан сайдыы баран иһэр. Ыарыһахтар сылтан сыл элбии тураллар, в основном оттон улуустартан кэлэллэр. Ол иһин саҥа центр обязательно надо. Күн иккис аҥарыгар рабочай бөлөх бүтүн Уһук Илиҥҥи регион уонна Сибиир сирин медицинатын сайыннарыы тула аһаҕас кэпсэтиигэ кыттыыны ылла. Манна Саха сирин биир тыын туруорсар боппуруоһа балыыһаларга баар койка миэстэлэри саппакка оннунан хаалларыы. Биһиэхэ республика үрдүнэн он тыһыынча койкалаахпыт онтугу буллаҕына аҕыс тыһыынча курдук койка курдук федеральная нормативка киирэр. Ол икки тыһыынча курдук койка туох биһи федеральная нормативка хасылаппыт ол койкалары биһи бэйэбит тутан олоробут уна тутуохпут даҕаны диэн эми эрэнэбин. Рабочай бөлөх бу күн түмүгүнэн Саха сиригэр медицина биллэ сайдыбытын бэлиэтээтэ. Маныаха статистика көрдөрүүтэ да туоһулуур. Республика демографическай көрдөрүүтүнэн Уһук Илиҥҥи региоҥҥа бастакы кирбиигэ турар. Онтон сыллата элбиир сэллик искэн ыарыыларын ахсаана Россиятааҕы орто таһымҥа сылдьар. Мунньах түмүгүнэн Саха сиригэр санитарнай авиацияны киллэриигэ үлэ барыаҕа. Итини онкологическай киини тутууга хамсааһын тахсара күүтүллэр. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Вадим Конкевич, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Инбэлиит оҕолорго көмө буолуохха. Русфон аһымал фонданы кытта Саха телевидениетин кыттыгас рубриката салҕанар. Бүгүҥҥү сюжеппит геройа кырачаан Катя Дичкова. Ыараханнык ыалдьар кырачаан киһи билигин биир дойдулаахтарыттан өйөбүл күүтэр. Сиһилии биһи корреспондеммыт Екатерина Аммосова материалыгар. Күн сирин көрөрүгэр муус чэгиэн оҕо эмискэ өлөр-тиллэр турукка киирбитэ барыта быа туһах курдук этэ. Сэрэйиллибэтэх да өттүттэн соһуччу сабардаабыт ыксалаах түгэҥҥэ ийэлээх аҕа ууга-уокка түһэн кырачаан киһини суһаллык республикатааҕы перинатальнай кииҥҥэ киллэрбиттэрэ. Хата эмчиттэр бары кыһамньыларын ууран оччолорго кыһыл оҕону өрүһүйбүттэр эрээри, ыарахан ыарыы күн бүгүҥҥэ диэри ааһан-араҕан биэрбэт. Сейчас у нас диагноз стоит эпилепсия, синдром Веста, но Последние судороги у нас были 5, 5 марта. Эдэр ыал Дьячковтарга Катя иккис оҕо, кини биир саҕан ый ааста. Биһиги сылдьарбытыгар кырачаан Катя итии күҥҥэ куйааһырҕаан, эбиитин нуктаан, ийэтигэр хаппырыыстыыр этэ эрээри, палаатаҕа бииргэ сытар кинитээҕэр кыра киһини көрөн күлэн мичилийэр. Өссө музыка иһиттэҕинэ быдан сэргэхсийэр эбит. Она уже узнает меня, папу, сестру, бабушку, близких ее людей. Любит гулять. Билигин медицина муҥутуурдук сайынна. Ол иһин кырачаан кыыс эмтэнэн, үтүөрэн, оҕо-оҕо курдук үөрэ-көтө оонньуон сөп. Дьэ маныаха Русфонд аһымал фонда нөҥүө Москватааҕы медицинскэй технологиялар институттарыттан ыҥырыы кэлэн хайдах эрэ эрэл кыыма кылайда. Ол эрээри онно эмтэнии сыаната ботуччу 197 тыһыынча. Маныаха Русфонд кыыс эмтэнэригэр анал счет арыйан, амарах санаалаахтар кырачаан Катя Дьячковаҕа көмөлөһүөхтэрин сөп. Бу биэриини көрөөччүлэр 55 төрдөн биир нүөмэргэ дети диэн смс ыыттахтарына, бу хаччы 75 солкуобай Дьячкова Катяҕа киириэҕэ. Аныгы кэм быраабылатынан смс ыыттаххына смс оператор көрдөһөр эйигиттэн бу эн маннык смс ыыппыккын подтверждениелаа диир. Оччоҕуна эн аны эппиэт ыытыахтааххын. Биир сыыппара эбэтэр да диэн эппиэт Оччоҕуна биирдэ эрэ эн хаччыҥ киирэр. Манна даҕатан эттэххэ, Русфонданы кытта холбоһуктаах бырайыагы бар дьон өйөөн, биһиги биэриибит геройдарынан буолбут Илья Томскай итиэннэ Ира Дунаева билигин дойду улахан клиникаларыгар эмтэнэ сылдьаллар. Соннук курдук бу акцияҕа кыттыһан, кырачаан Катя Дьячкова инники дьылҕатыгар хас биирдиибит сырдыгы, дьулууру, үтүөнү эбэр кыахтаах. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Дьур Березкин, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Ат сүүрдүүтүн сайыҥҥы сезона түмүктэниэҕэ. Сарсын тыа хаһаайыстыбатын академиятын республикатааҕы ипподромугар киэһэ биэс чаастан бэрт интэриэһинэй күрэх буолара күүтүллэр. Ол курдук барытааҕы сүүрдүүгэ республика быһыйдара илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Окс бирииһэ оонньонуоҕа, манна үс саастаах биэлэр сүүрүөхтэрэ. Улахан бирииһи ат спордун федерацията туруоруоҕа. Маны таһынан 4800 миэтэрэҕэ ыраас хааннаах кэлии сылгылар сүүрүөхтэрэ. Сонун уонна көрүдьүөс күрэх 200 миэтэрэҕэ буолуоҕа. Манна ары буолбакка, кинилэри мэҥэстэр, жокейдар сүүрэр суолга тахсан бэйэлэрин кыахтарын көрдөрүөхтэрэ. Бүгүҥҥү сахалыы сонуммут маннык үтүө киэһээни баҕарабын, көрсүөххэ диэри.